Hindi na patay. Hindi, babarilin yan. Kasi pogi yan, ang size pogi. Patay yan. Patay yan. Putak kawawa naman, ano? Iligtas pa, no? Kawawa. Kawawa yung bata. Kawawa. Kukunin yan, tapos babarilin yan. Kawawa. Kawawa. Kawawa yung bata. Kawawa, kawawa. Kawawa yung bata, oh. Okay. Ay, matanggal. Bakit na matanggal? Ano nangyari dyan? Ha? Kat na! Bakit naman, oh? Oo nga, eh. Niligas yung dinig. Ginagawa mo kasi gabi! Ay, matagal. Ay, matagal.